Оьр-Къазанышда Мугьаммад Зафир деген бир уллу гиши бар. Алда о Оьр-Къазанышны къадиси болуп турду бир гесек вакъти. Олай заманда, Аллагь рагьмат этсин, абий бар заманда мунда жумагъа да гелеген кюю болады ону. Ону бир керен шулай зияратгъа баргъан заманда, ону ягъына гиргенде, баягъы о илмуда охугъан, булай англаву бар адам да дюр, оьмюрге де гетген, булай, баягъы олай адамлар гьар тюрлю затланы гёре чи. Огъар мен булай сорав зат этген эдим. Гьали яхшы, булай оьмюрге де гетгенсиз. Булай бир жагьил адамгъа гьали не насигьат этер эдигиз деп сорагъан эдим огъар. О булай затны айтды. Гьали къарт болгъан заманда адам ибадат этме сюйсе де, булай сюйген кюйде ибадат этип болмай дей о. Ай, баягъы тазалыкъны юрютмеге тарыкъ. Сюйген кюйде барып, жувунуп, киринип болмайсан. Бир оьзюнгню гьалынга гёре айлансанг тюгюл, сюйген кюйде айланып болмайсан. Сонг буса ибадат этеген заманда сюйген кюйде узакъ намаз къылып болмайсан, зат этип болмайсан. Шолай адам уллу болгъан сайын булай къаркъарасы осал болуп, зайып бола. Гьали мен гьёкюнемен дей эди о. Шулай болагъан вакътимде, жагьил вакътиде, гючюм бар заманда шо ибадатны тийишли кюйде этмегениме гьёкюнемен. Гьали сюйсем де болмайман дей эди. И шогъар гёре шо жагьил адамлагъа шолай затны айтар эдим деп айтады о. Шулай гьали бу сагьат боламусан, Аллагьу Таала сагъа жагьиллик берген буса, къуват, гюч берген буса, шо бир де къарамайлы, шо тийишли кюйде къызгъанмайлы, гьасили Аллагьу Таалагъа ибадат эт деп айтар эдим деп, шолай затны эсгерди о. Булай эсиме гелди, арив жавап шо да деп.